Saudara penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang tetap dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sopian yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita atas permintaan dari Bapak Saibul Hajat sekeluarga, meminta cerita yang berjudul Banjar Merah. Ardali alias Banjar Merah. Cerita ini lucu, seru, tegang, sadis, menemparkan di mana pentas yang telah kami tampilkan. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah cerita Banjar Merah. Kirain gua kebakaran kali. Arjun sebutannya baru keluar dari rumahnya. Gua dambek si Arjun anaknya. Jagoan gede ambek. Apaan lu kata? Nih dia yang ngomong nih. Siapa yang ngomong? Tukang keromong nih. Tukang keromong. Iya. Pakai apa itu kupingnya? Waduh, sembarangan aja orang jagoan. Gua jagoan. Kuping pakai disumpel-sumpel segala lu. Korek gimana nih? Bego dasar lu. Si Siman nih. Emang Siapa namanya? Siman. Si Siman. Iya. Udah ganti lagi aja nama lu. Emang si Siman dia. Siman Remjada. Iya, ini Arjun. Ingatan si Arjun. Belum samper pandai kawan. Mokir pendapat selagu-lagunya. Cukup rasa Arjun tes pendapat tidak kurang suatu apa. Baik, samper pandai kawan. Dakar anak wetan punya ilmunya biji pelenggetan. Kalau mabok si Dakar suka kelewatan. Nenek-nenek bunting Dakar punya perbuatan. Rakus ah. Buset. Gua bukan rakus, Dok. Yang namanya orang mabok apa tak gua kacar? Yang namanya di tempat gelap gua tarik ke tempat terang, putih kakinya. Mengataunya nenek-nenek remjada benar. Ini siapa nih nengok-nengok di depan gua ini? Hah? Ondel-ondel. Ronggina lighting. Awang. Waduh. Nah, ini beneran nih. Bang Iqmal Dursasana. Waduh, dasar jagoan. Terima kasih Bang Iqmal. Seumur-umur baru kali ini saya dikasih kenderon begini. Bang Petir. Samperin lah. Rezeki jangan dibuang. Waduh, Bang. Dasar jagoan. Terima kasih Bang Petir. Iya, Bunda Mary. Iya. Ini apa ini? Buset. Jagoan dikasih cilok. Yang benar. Buset, gua mah semangat banget ngambilnya rem dada. Apaan itu? Cilok. Nah, kali ini nih, Oh. Bapak Haji Ali Bewok samperin yang punya YouTuber. Iya. Gua aja belum ngelihat bagi dua loh. Ah, Bunda Mary samperin lagi rezeki. Bener bener. Waduh. Dasar juara. Bunda Mary yang ngasih suruh bagi dua, bagaimana? Suara. Buye, orang lagi ngomong ditarik. Pak, Hah? Bapak jagoan ya? Jagoan. Juara ya. Juara. Kok jalannya kayak 47? Ya, kata dia mau gua banci. Ye. Gini-gini juga temen banyak. Bung Baron tau. Betul. Oh, juara Cengkareng. Oh, iya benar. Siapa yang punya, orang-orang nggak punya pos, dia mau punya. Iya. Lu, ini apa, Dok? Lu mau, Dok? Ah, Lu mau? bener itu. Gua titip sama lu, Dok. Gua percaya sama lu, Dok. Titipan di sini mah aman. Aman, Dok, aman. Tapi kalau gua pulang terus jangan habisin, Dok. Aman di sini dijamin. Ah, dijamin aman. Itu nggak actingnya nggak bagus. Itu. Actingnya nggak bagus. Iya, jagoan masa nengceng beginian. Aduh. Ah, ada letting, ada letting. Iya, Bagus. nggak bagus. Taruh sini dulu. Wah, gua percaya sama lu. Iya, aman aman. Waduh. Waduh, aman. Ntar diamanin. Jangan dihabisin, Dok. Diamanin. Dakar yang tersebut Majalengka tempat tinggal. Belasan tahun menjadi seorang penyamun begal rampok. Dakar punya perbuatan. Berkawan dengan si Arjun di bawah naungan Bapak Ardali yang punya Banjar Merah. Baik ini hari sebelum tunggu pandekawannya. Bedor bumi lebar kebelan bagaimana mestinya. Iya, saya rasa cukup. Baik ini hari, tunggu siapa yang sampai. Sampai di rumah kawan. Bang, saya Kawan. Arjun. Ayah. Gua ditodongin golok. Sundul emang gua Ronaldo. Setiap gua goplin golok. Oh, kode kohar. Mana? Bos, Samperin. Samperin kawan. Bagi gua kar. Keduit mah awas nih anak matanya. Nah, kapan lagi gua? Gua lagi enak-enakan disuruh dan. Terburu-buru gua. Apaan lu terburu-buru? Kedebak, kedebuk, kedebak, kedebuk, dandan. Apaan danun? Kedebak, kedebuk, kedebak, kedebuk. Mata dia marah baru. Gua kan yang tua, Jun. Atau lu jagoan. Lah, Rada gagahan dikit kenapa? Buset gua gini-gini juga tukang bakot. Tukang bakot apa? Itu yang kayak orang-orang. Apa? Hei, hei. Siapa itu? Petir. Loh, bos. Oh. Anak keduit kerokok cepet nih anak satu. Rokok apa ini terus lu ngasih gua? Ini namanya rokok platinum. Rokok bool. Bool. Platinum. Buset beda lagi rokok bool. Ah udah gua mah apa tak gua ambil aja gua mah. Lu jago, rada gagahan dikit bego. Perasaan gua udah jago itu kan penglihatan lu. Alah, Emang bagaimana lo ngeliat gua? jago begini aja di belakang. Ayo dah, ayo, ayo. Tuh tangan lu, ayo. Gua nggak tahan Jun. Seharusnya lu nggak usah andain gua begitu. Lihat noh yang nonton kan cakep-cakep, lu harus hargai gua dong. Hargain apa? Emang lu barang dihargain? Buset. No barang setamat lu hargain no. Jangan Jun. Jun, Iya. jauh datangnya lu ke tempat tangga gua Jun. Iya. Gua belum tahu masih dan tujuan gua. Ini begini kan. Ah, Maksud dan tujuan gua datang ke rumah tangga lo. lu terangin. Diem PA. Buset, ngomong cablak banget nih anak. Di PHP-in baru ini mah. Orang mah goblok kayak bilang mendingan aja dapat 100 juta gua. Ini begini. Ah, Maksud tujuan gua datang ke rumah tangga lu, gua mau ngajak lu. mau ngajak gua? Iya. Oh, jadi maksud tujuan lu ingin mengajak gua. Iya, ke rumah kawan kita yang lebih tua. Bukan nonton film bukan? Nonton film apa lu bego? Tuh, coba aja coba. Gua mah nggak goblok, bego tolol gua mah. Daripada gua katain goblok, ntar lu dapet duit lagi. Gua kagak bagi lu. Jadi lu mau gak gua ajak ke rumah kawan kita yang tua? Ah, sekarang mau begini aja. Daripada lu ngajak gua ke rumah saudara yang tua, Iya. mendingan lu intilin gua. Intilin. Ikutin bego. Buset, intilin bahasa mana ini? Buset, main di Ini Jakarta bahasa orang intilin. Cengkareng begitu. Lu bagaimana sih gua intilin dari belakang begitu katanya? Udah 3 kali, Jun. Udah, ayo kita berangkat. Kemana? Aduh, 4 kali, Jun. Aduh, 5. Jun, Jun, Jun. Begini, Jun. Yang namanya kita sama kawan, Ya. yang nama seruntu-seruntu tuh pelan-pelan. Yang namanya temen mah begini cara mukulnya. Gimana? Tuh, begitu. Begitu. Gue nggak gampar kencangan dia sialan. Sekarang mah begini saja. Iya. Kalau umpamanya lu minta pendapat sama gua juga nggak bisa bentangin. Sekarang kita masih saudara yang tua. Si Ceple. Si Ceple. Iya. Kita mengadu hal kepada dia. Ayo deh. Ya, Kita berangkat. Berangkat ini hari juga. Tukang kerobong lagi diliatin. Langganan nih. Waduh. Ayo limbat aja. Nggak mau ngomong. Tuh, kan nggak mau ngomong kan limbat nih. Nggak mau ngomong siapa gagu dah. Kepiting menyapit kerang-kerang dicapit di lubang batu, ambil lumpang di tengah muara, berangkat ke Serang tengok rumah tangganya. Ini malam sobat pasang kuping biar terang. Saya numpang bicara, kalau ada salah mohon dimaaf orang semuanya. Gua bakot. Maceplek asli gobrok dari hutan rimba. Tahu lu hutan rimba? Tahu. Hutan rimba. Iya tahu. Boleh dikatakan orang buas yang berdaung buasnya si Maceplek ikut dengan Bang Kilap alias si Banjar Merah. Tahu lu Banjar Merah? Tahu. Ntar genjer merah lagi lu. Tahu. Banyak kawan, banyak saudara, Dok. Banyak. Di kampung Cengkareng Rawa Kedaong. Kedaong. Kedaong apa Kedaung? Waduh, tuh. Kawan. Bang Kahor. Bos Kohar. Kohar ya. Bang, samperin. Samperin. Ini Dok, tadi gua lihat ini binatang apa ini Dok pada mbik begini Dok? Gua nggak biasanya pakai beginian pada mbik, kaget gua. Jagoan goyang. Oh, Bos Kohar. Nggak boleh. Bos Kohar, Cicip Pani, hitung dulu. Gua begini-begini gak sekolah Dok. Iya. 1, 2, 3, tongkol, Yeah. bandeng. Yeah. Kirain bahasa Lah iya, habis teri mah tongkol bandeng gedean. Samperin dulu no. Samperin. Mandor petir. Benar, mandor petir. Mandor petir. Bos Kohar. Tuh, Bang Suryadi. Ya. Dari Neroktok. Samperin. Woi, PA, Surya, nggak ada tembak 55. Gue jagoan, kumis gue kayak peteng, gue disuruh beli tembang. Lah emang lo kan jagoan teriak. Oh. Tahu. Ada lagi. Oh, PA Surya. Tuh, ponakan. Benar. Sopyan. Jagoan. Juara. Woi, Sopyan, nggak boleh jagoan goyang. Cepet, goyang. Terima kasih. Dok, nyuruh goyang mau bener Dok. Gua dipaksa. Buset, gua kan ngeliat cepean Dok. Iya. Lah gua hargain cepean. Oh. Buset, yang dikasih 1000 perak. Berarti 100. Yang cepeannya dibawa pulang lagi. Tuh Bang Idrus. Bang Idrus. Terima kasih Bang Idrus. Biar sehat. Tuh PRT dong. PRT 04. Waduh, benar. RT Marwan. Bukan. Marwan ya. Wuh. Pantesan dia ya. PRT Marwin. PRT Marwin ngasih Bang Idrus ini buntutnya jelek pisang. Eset pisang dok. Iya yang Pantesan dia itu. Nih mau lu. Penitipan, penitipan. Bang Menyon. Orang ini. Udah PA. Barangan aja, orang ganteng begitu dibilang menyong. Cepet kuras. Ini gue yang geblek apa gue yang si PA? Woi, ini emang gue mau ngeri apa ini? Ini gue goyang dikasihnya. Menyok. Tuh. Jarin, 1000 kayak apa kayak kumpulin terus. Udah ah, gua nggak mau goyang ah. Dulu lah. Goyang 2000 dok upaya. Aduh, Idrus. Gocapan 2 dikantongin, yang 2000-an dikasih. Masih bersyukur dok. Bersyukur. Yang namanya temen ngebagi masih bersyukur. Ucapin alhamdulillah wa fi syukur wa nikmatillah, tambahin lagi lah. Masa 2000? Aduh, nyari duit capek amat ya. Banyak kawan dok, teman-teman semua bos menyon. Iya. Tuh ada bosku yang dari kayu besar. Banyak dok, bosku dari kayu besar. Benar, benar. Belum yang dari Cengkareng, Jawara Cengkareng, Bang Baron. Iya. Iya, Bang Arif. Banyak Abah Arif. Pada nunggu. Ucapin semuanya buat teman-teman yang udah ngasih, buat Pak RW Marwin juga yang udah ngasih, biar pada sehat, biar pada berkah. Iya. Tuh besan, Bang Nam. Ucapin buat besan yang dari kayu besar, Bang Nam Jepri, Bunda Marsini. Ya, ini hari sebelum berangkat samper Bang Kilap alias si Banjar Merah tunggu pandai kawan yang sampai. Ini hari bokor kir bumi. Gua peta balik, lu tertawa dok. Iya. Mukir pendapat, lempar kepalan bagaimana mestinya. Iya. Iya. Terus keras amat ini, terus suara habis. Cukup sekedar buka langkah. Ini hari tunggu pandai kawan siapa yang sampai. Atau lu jalan nerobos aja. Pelan-pelan, bego. Atuh lu jalan kenceng amat lu. Kencang apa? Gua apa ketinggalan? Nih udah sampai nih. Tahu gua juga PA. Lu pukul si Ceplek. Kalau lu menang lu gua jadiin angkatan. Oh, gua jadi angkatan laut. Angkatan. Ya angkatan darat. Lu angkat tuh gua banting. Hah? Temuin. Masuk. Le. Keluar lu. Kawan. Iya. Le. Wah. Kenapa Jun? Lu kenapa? Bego. Ngap giliran duit jatuh mah tahu itu dia. Tahu kelihatan punya mata, PA. Gua mau ambil kagak ngenakin duit lo. Lu segitu aja kalah lu. Oh, gua segitu aja kalah. Coba gua mau ngeliat lu. Bagaimana gua mau jadi angkatan lo? Baru Apaan? lawan aja lu kalah. Gua mau diangkat dibanting sama lu. Mana dia orangnya? Gantian lu. Nih lu liatin gua. Gua liatin. Awas kalau gua bejak sama gua. Kalau gua menang, Iya. semua gua atur. Oh, semua lu bakal lu atur. Gua atur aja Ali aja gua atur. Woi. Jago lu. Coba. Hei! Hei! Gua plek. Ngomong apa lu tadi lu? Nggak bakal kalah gua, jago. Kentut. Kabutin golok kabur. Ayo maju. Gua bukannya kalah, Jun. Terus apa kalau bukan kalah? Cabutin gua dulu. Ngomong lu. Blek. Gua blek. Gua gaceng, blek. Datang, bego, bukannya kacang. Iya itu. Iya, Pri. Di publik lu. Blek. Salaman. Kar, Selaman. gua kira siapa lo? Gua nggak sa. Arjun. Sampai lo. Sampai. Kawan. Bagus. Atuh gua nggak digitu-gitu amat, Jun. Aduh, buset kan kerasan lu. Ini. Gua mau tanya sama lo. Iya. Ini begini, Plek. Jauh gua melangkah ke rumah tangga lo. Si Arjun datang ke tempat gua minta pendapat. Sedangkan gua nggak bisa bentangin, makanya gua datang ke tempat rumah tangga lo. Gua nggak bisa ngomong banyak di depan lo. Ah, masuk lo. Yang gua tanyakan, Ah. hari ini Filipina sama Indonesia menang mana? Wah, ke bola-bola lu. Hah? Ya orang gua nggak nonton. Ini begini, Plek. Lu kan tahu sendiri kita dalam bertiga nih, gua kesulitan masalah keuangan. Makanya gua datang ke tempat rumah tangga lu. Kalau merasa kesulitan di rumah tangga gua, masalah keuangan, Iya. lo tahu sendiri. Perbuatan kita ngerampok ngebegal udah pekerjaan kita. Nah, itu lu tahu. Ikut sama Bang Kilap alias si Banjar Merah. Oh, Bang Ardali alias si Kilap si Banjar Merah. Ardali mah Ardali PA. Oh, Ardali mah Ardali PA. Baik ini hari. Ini hari lu nggak boleh lama di rumah tangga gua. Iya. Gua juga udah nggak bisa lama. Berangkat nih hari, kita tengok ke rumah Bang Kilap alias si Banjar Merah. Ayo, John. Ayo. Kita berangkat ini hari juga. Baik nih hari. Berangkat ke tempatnya Bang Kilap alias si Banjar Merah. Gimana keadaannya? Berangkat. Rantai berotan-rotan, hutan jati sialas roban. Mau kenal sama dedengkot jagoan, Banjar Merah anak dari Gelogor Wetan. Ngeliatin gua lo, Emang nih, tukang kromong nih. Gua telan dari kaki lo, Raja. Nyungsang bisa lo. Lo tahu hidup gua sekarang? Kenapa? Lagi keadaan mandarita. Waduh. Ayo orang Sulawesi aja, Mandarita. Bini mampus. Ya. Mertua modar. Bini. Mati bini gua. Mertua juga. Mati. Itu mertua yang namanya siapa? Mertua gua? Iya. Si Salma. Waduh. Anak joglo. Iya, pernah kawin sama tukang eretan. Aduh, mati. Itu sakit apa matinya? Nggak tahu. Empis-empisan sih. Gua bawa ke rumah sakit, napasnya tinggal di tenggorokan. Iya. Kata gua, dok, udah aja suntik mati. Sama mertua suntik mati. Biarin ya mampus. Lah itu bini mati juga. Mati bini gua. Yang siapa namanya? Bini gua? Iya. Amsina. Ay. Waduh. Sakit apa lagi tuh bini? Cakep bini gua. Ya iya bener bini. Kan kakinya pedok. Ya. Bini kakinya pedok diceritain. Kayak gitu juga sampai punya anak satu. Oh, punya anak ya? Udah gede? 17 tanggal 2 besok. Waduh, hebat. Gua mau sekolahin ke negara kincir angin. Ih, Nu garakin Cirangin di mana? Lu mana tahu lu karo kedaung aja keder lu. Iya, ada 20 kali nanya. Sono di Belanda. Oh, kuliah. Ngambil S1. S1 ya. Tahun depan ke Inggris. Ke Inggris. Ngambil S2. S2. Tahun depan lagi pulang ke Indonesia. Ngambil S3 dah. Enggak, dagang es. Tukang cilok itu. Cakep anak gua. Oh, ngomong-ngomong namanya siapa? Namanya? Iya. Namanya Siti Sanima. Waduh. Waduh. Cita Siti. Kemarin ada yang lancong, Iya. tukang bakul. Terus? Yang lancong ke rumah gua bawa sepeda. Berani-berani. Gua injek-injek sepedanya. Tuh. Waduh, apa yang Gara-gara sepeda tuh. Aduh, kuda lari gampang diburu. Bener. Tapi nasib orang siapa tahu. Iya bener. Waduh. Nih gua panggil anak gua nih. Siapa? Siti Sanima. Siti Sanima. Waduh, bener. Punya anak ya. Nong Siti Sanima. Waduh, bener. Ayo. Baba ada yang bagi duit cepet. Baba doain supaya dia sehat badannya. Amin, amin. Siapa, Mbak? Baba kenal rupa tapi nama agak lupa juga. Iya, Bapak Ali Kumis. Bapak Ali Kumis. Kalau duit nggak lupa, Mbak? Baba nggak lupa. Anak gua cakep ya. Ah, waduh, benar ini. Kemarin ngelamar jadi dokter. Iya. Gua nggak kasih. Emang kenapa? Apaan jadi dokter, orang sakit jadi pala, nyuntik jadi pantat. Semua dokter juga begitu. Lu ngapain di dalam? Nong, Mbak. Iya. Nong mau masak, Mbak. Masak? Udah mateng? Belum. Iya, masak yang mateng loh. Atuh berasnya nggak ada, garamnya nggak ada. Ngutang. Nggak boleh, Bapak. Siapa yang ngasih? Bapak kan jawara, emang nggak malu ngutang? Kalau nggak dikasih bilangin Bapak, ntar warungnya gue dupakin. Saya gue jagoan nggak boleh ngutang. Jangan. Mbak. Mbak. Nggak nembak ini, mic kayaknya kemana tahu ngontalnya ini. Gede mau gede ngontal. Mbak. Iya. Tadi Nong di sekolahan diledekin sama temen-temen Nong, Mbak. Diledekin kenapa lu berantem? Nong dibilang ketinggalan zaman, Bapak. Emang ada apa sih zaman lu tinggal? Anak torek. Katanya Nong nggak punya HP, Mbak. Alah, segala HP dikepengenin. Orang punya HP gede bohong. Benar. Waktu malu masih hidup, Baba nggak pulang 2 hari. Oh. Malu minjem HP sama tetangga, Baba lu lagi di mana? Gua nyaut, gua lagi di Bogor. Padahal Baba lagi makan uduk sama pete. Apa artinya tuh? Bari duduk, bari nete. Gua lagi di Bogor. Gua lagi di Bogor. Ngapain? Makan uduk sama pete. Artinya? Bari duduk, bari nete. Mbak. Iya. Sekarang mah nggak bisa bohong, Mbak. Iyalah. Sekarang mah nggak bisa bohong. Semua tercipta. Bisa video call, Mbak. Bisa video Tuh, call. Tuh, Mbak. Tuh. Gara-gara video call tuh. Terus kenapa dong? Iya Nong beliin, Mbak. Nanti Bapak beliin. Oh. Kalau Bapak kena masang pakong. Ya Nong? Pak. Ah, kenapa? Kenapa? Berarti kalau Bapak nggak kena, Nong nggak dibeliin? Nggak dibeliin, duit dari mana gua? Mendingan belajar. Belajar apa, Mbak? Belajar ngaji kek, belajar sekolah kek. Ngontal ini. Mbak. Nggak nembak ini. Oh. Iya, Nong. Hah? Apa di sini nih? Ya, udah nggak apa-apa. Mau di mana kek? Daripada udah Mbak. sih. Ah, iya. Nong ditawarin jadi biduan boleh nggak? Nah, cocok nih. Apaan lu cocok-cocok aja? Disawer duitnya banyak. Gua nggak demen punya anak jadi biduan. Lah. Apaan biduan mah di dunianya tukang ngambilin duit orang. Duit aki-aki udah mau mampus diambil. Iya. Loh, tetangga gua gara-gara demen biduan bebeknya 600 habis. Kenapa emang? Asal demen biduan nyawer jual 20. Waduh. Asal menyawer jual 20. Tinggal 20 ketahuan sama bininya. Iya. Berantem pagernya apa pada jeblok. Jangan, jangan. Jangan jadi biduan, mendingan jadi dongnot. Nah, cocok nih. Emang biduan sama dongdot lain, Mbak? Lain. Kalau dongnot mah sama biduan. Kalau biduan mah yang soek mulut atas. Yang ini, Pak. Ya. Ditunjuk lagi. Kalau dongdot, Pak? Lu rasain aja, apalagi ketemu sama orang Arab. Buset, yang kakinya ada 3. Oh, kakinya ada 3. Enggak tahu. Waduh, enggak tahu pakai celana dia mah. Jangan, jangan, jangan. Pak, Segala biduan dia pengenin lo. Batu nung bagaimana? Lu mendingan belajar. Lu usaha, orang tua udah nggak punya usaha. Oh, bener, Neng. Atau Neng dagang usaha. apa? Iya, Dagang ya? dagang. Bener. Dagangnya jangan yang berat-berat, Pak. Tapi untungnya gede. Dagang apa lu? Kacang basah, Pak. Kacang basah. Emang kacang ada berapa rupa? Ada 3 rupa. Yang mana? Kacang kering, kacang basah, kacang demek. Tuh yang mahal mah kacang demek tuh. Lu mau dagang kacang yang mana dong? Yang demek aja, Pak. Jadi mau kacang yang demek lu mau dagangin? Iya. Lu jangan jual sama orang, mendingan baba yang bayarin. Emang baba masih doyan. Gua geragot tuh kacang tuan jadah. Udah jangan lu belajarin itu. Lu belajarin ilmu baba. Ilmu yang kuda-kuda, Pak. Kebo-kebo. Pak. Hah? Tapi Nung pengen masuk pesantren, Pak. Pesantren? Nah, bener nih. Tapi bener ini anak. Iya, jurusannya di agama. Jadi lu mau masuk pesantren? Iya, Pak. Mau ngajinya ngaji kalong apa ngaji duduk dong? Ada 2 macam, Pak. Ya. Yang bagus yang mana, Pak? Yang bagus itu ngaji nggak pulang-pulang. Tuh. Dari rumah bawa beras 2 liter sama bebek laki perempuan. Yang satu laki, yang satu perempuan. Jadi kalau mau makan nungguin bebek nelor. Kalau nggak nelor? Nggak nelor udah aja nggak makan. Bener pesantren no. Iya, iya. Ya udah yang nggak pulang-pulang, Pak. Ya, yang nggak pulang-pulang aja. Gimana? Badua di atas ban. Tuh. Badua di bawah bin. Tuh. Badua tidak penbun. Ban dalam ditambah sama sabun. Bocor kali. Ini belum hari udah. Ya, Pak. Bener. Tuh diajarin dulu sama orang tua. Iya. Lo belajarin ilmu bapak. Iya, Pak. Mau diajarin apa nih anak? Ajarin pukul. Lah itu ngaji nggak? Pesantren nggak jadi. Udah ngaji nggak terus mic-nya keras. Atau ngomong apa beteng-beteng sih. Lu Perhatiin lihat tuh. jurus bapak. Perhatiin, Ya. Neng. Melotot mata lo. Iya, Pak. Jurus yang bapak jalani dong. 40 hari 40 malam bapak nggak makan nasi. Makannya apa, Pak? Uduk. Ih, atuh gurih itu mah. Lain uduk mah daun salamnya. Lah, oh dimakan dah tuh. Enggak, yang makan daun salam orang PA namanya. Coba bapak lihat. Belajar, Pak. Puas. Ulang, ulang, Neng. Kasih tahu baba yang telah yang ngajarin dah. Puas. Puas. Nah, tuh. Anak sialan, anak penjadah. Mama. Masa yang di jurus di bawah ngentit? Tuh diajarin tukang kendang, Pak. Tapi ngentitnya ini membangunkan bulu roma. Asik. Jangan dibawa ngentitnya. Nggak boleh, Pak. Nggak boleh. Nong. Ya, Pak. Lu tungguin tamu babak ya. Tamu babak? Ya. Iya, Pak. Babak nggak nahan lama nih kalau begini. Oke, Pak. Ya, tungguin ya, Nong. Dulu. Nih perasaan gua ada yang aneh nih. Ini gua ada yang aneh nih. Ini gua perasaan gua ini enteng amat ini. Kumis lu kemana, bego? Ketinggalan, gua lupa. Ih, atau kumis dicopot. Hari ini gua bingung amat kumis sampai ketinggalan ya. Ya, halo. Kumis mah nyangkut, mana ada ketinggalan, bego. Iya, ngeblank gua hari ini ngeblank. Waalaikumsalam. Siapa yang assalamualaikum? Lu assalamualaikum. Siapa? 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 Ya, situ siapa? Ini rumah saya. Lu siapa? Hei, empuan. Siapa? Gua. Emang apa lu? Jawab, jawab. Woi, dulu ini mah lu sengaja kali ya. Lu pada sentimen sama gua nih. Lu nanya-nanya jangan, hei empuan, emang dia mah empuan. Kamu lebay deh. Nyambung nih. Nyambung. Bener nyambung. Hai, Ya, siapa kau? saya. Hah, Nama saya. nama lu siapa? Nama. Iya. Nama. Ah. Siti. Siti. Siti apa lu? Biarin bingung dia. Lu biarin. Biarin bingung. Siti apa lu? Siti yang bohai. Lu Siti apa lu? Siti doang. Siti Sanimah. Tuh. Siti Sanimah. Ngebleng lu, gua tahu ngebleng lu sama gua. Ini siapa? Gua kawan daripada Bang Kilap alias si Banjar Merah. Lu siapa? Siti. Oh, teman Baba. Lu Siti. Iya, Si tikus. teman Baba. Iya. Ini Temen juga sama. teman Baba juga. Iya. Namanya? Arjun. Oh, ganteng ya? Wow, itu pasti. Kalah, men. Yang ini. Gara-gara lu disanjung ganteng, gua yang PA nih. Yang ini. Lah, lebih ganteng gua kayak Al. Yang ini. Yang ini orang gila. Ya habis sembutrak begini baru ini gua mau jago. Woi PA, atuh masa lampu dicabutin golok? Enggak, gua juga kaget beneran, kata gua mau kilap kali. Wah bener PA. Dulu orang biasanya kita nggak pakai beginian. Katanya jago. Lampu aja takut. Ini teman Baba. Iya, Enong panggilin Baba. lu panggil dah. Ya. Enong anaknya Baba. Ya, lu ngeblank gua tahu hari ini. Baba, Nong panggil Baba. Iya. Nong anak Baba. Nong panggilin Baba. Lu, Ba. lu mau Ini ada tamu Baba. bilangin kasih tahu. Wah jadi dan waduh. Ada siapa dong? Tamu Baba. Orang. Oh, kira gua monyet. Oh, ini orangnya. Iya, Pak. Suruh masuk. Hai. Masuk. Itu Baba. Masuk. Aku minggir. Welcome, Mbak. Oh, iya. Putus dong kakinya, putus. Ih, Pak, masih ada itu. Itu kerugetan apaan? Oh, pentil medek, no. Temen bapak, lu suruh masuk. Iya, Pak. Gua bilang. Siapa gua bilang? Takutin golok aja lari. Ayo, mau ngapain? Hai. Oi. Udah lo besok jangan jadi ikut gua lah, jangan jadi jago, gue ikut lebay. Kamu ngeblank ya? Gue jadinya ikut lebay. Hai, gue di sini. Ah jago PA lu. Gue aturan tegas jadinya lebay juga ikut lu. Tangannya begini mulu. Bang. Abah. Saya bang. Si Jepri. Oh, sama siapa lu? Ini anak-anak datang. Suruh kemari. Masuk noh. Masuk. Berapa orang? Berapa orang? Bang, aku datang. Bang. Oh. Lu sih ada keanehan ini anak. Iya, ada keanehan ini. Gede banget, Pak. Iya, udah stadium 4 ini. Akulah saudaramu, Bang. Iya, Nong. Lu ke warung utang kopi. Nah, emang saya belum Udah pada ngopi lu? Belum, Bang, belum. Ke warung utang kopi. Iya, Bang. Emang Lu itu yang- kira bagaimana selama lepas daripada gua? Justru itu, Bang. Iya. Bingung adanya saya setelah selepas dari Abang. Oh. Si Arjun datang ke tempat saya. Begitu juga saya datang ke tempat si Ceplek, Bang. Kagak dapat omongan, Bang. Lu pernah ngerampok nggak, Plek? Nah. Arjun? Eh, Iya. Yang namanya saya kalau ibarat ayam saya induk kehilangan biang, Bang. Oh, jadi nggak ada biangnya. Pernah saya satronin di Kali Palembang itu yang namanya tuan depuk gak berhasil, Bang. Oh, iya. Tenang, tenang. Merampok. Tenang, ngopi dulu, ngopi. Udah, dah. Misal kata, aduh, ini Nong, emang di hutan nggak ada sendok apa? Nggak ada, kanyut kena air. Wah, ih. Nggak punya sendok. Bang, bener ini anak abang cakep. Iya, boleh gua. Si Siti. Heeh, seni mah. Iya, si tikus. Mm-mm. Bener pipinya merah, bibirnya manis. Iya, dulu gua Udah pakai lagi banyak bunting 9 bulan gua demenin tukang pagar. Iya bener Bang. Udah minum. Mending kalau misal kata tangannya habis nyabak pipi. Ah, Kalau habis ngurok bool. deh. Masa iya anak gua kebool-bool. Minum. Ya. Ya. Paranin. Iya, rezeki. Ngopi Ini namanya Amer. anggur PA Amer. Kopi apa ini Bang? Itu. Iya. Torabika. Torabika. Campur masukin. Pegang nih. Waduh, ini kagak ngopi mati sama golok. Minum. Iya, ngopi juga nih mati sama kudekannya ini. Lu kenapa? Lu kenapa kentut di situ? Buruan. Gua juga sampai kesewan. Yang Atau kira-kira begitu menyedot kopi itu, aduh, untungnya kopi nggak ambak-ambakan. Minum. Kopi apa ini Bang? Torabika. Kentut. Bagi 3 temen lo. Ayo. Ayo minum. Enak. Enak. Ada sepak-sepaknya dikit. Iya. Nih gantian. Siapa? No, dia mah rada doyanan. No. Ayo. Tetap nih. Plek. Kalau gua lihat dari wajahnya emang cantik, Plek. Ah. Masalah dikurek dari tangan nggak jadi masalah. Gua takutnya dia habis ngurek bool. Iya. Udah. Minum ini emang das. Belum mateng udah diangkat ini anak. Sial. Minum. Ya. Kenapa sih? Ayo minum. Gua menasib. Besok-besok gua jangan jadi beginilah. Ayo minum. Gua mending jadi Gua orang seblak. kaya. Mending jadi orang kaya. Lagi. Sial. Kentut lagi ya. Lu yang jorok. Apa tak gua sampai kampret. Apa tuh? Minum. Iya. Ayo. Nah. Iya, jangan kayak ayam makan karet lu. Ada selep tuh. Iya. Anak-anak. Aduh Bang, saya mau bingung sama temen ini Bang Aduh. Iya. Aduh masa jago sih tatonya Lope. Kan dia pernah berteman sama si Anen. Iya, si Anen menganak temennya. Jadi gua mau tanya. Iya Bang. Kegagalan lu berapa kali yang merampok kagak dapet? Bang, kegagalan saya kalau saya hitung udah 3 kali gagal. Oh. 3 kali gagal, Bang. Mungkin ada salah satu teman kita yang apes nih, dia rada PA, rada apes nih, rada. Oh, lu jangan kaget. Iya, Bang. Walaupun kita apes, kita masih punya orang tua nama Bapak Ardali. Tuh bener kata abang nih. Ini hari kita minta pendapat sama Bapak Ardali. Jadi walaupun misal kata kita nggak hasil, itu mungkin hari apes kita. Iya. Dan di hari jaya kita masih punya orang tua Pak Ardali. Ardali yang ada di Rengas Dengklok. Pinter abang. Kapan waktu kita berangkat, Bang? Ini hari kita berangkat. Kalau gitu kita jangan lama, Bang. Karena kalau kita lama di rumah nggak mencari duit kagak ada. Itu. Duit yang kita pikir, Bang. Nong Siti Sanima, Baba mau berangkat usaha ya, Nong. Kamu pergi, Pak. Ya. Mbak. Nong ninggalin duit, Pak. Kemarin Baba udah kasih 70. Oh. Habis, Pak. Kurang bagaimana orang tua lu, Neng? Anak boros nih. Iya. Yang ini mah jangan ya. Tiga pinter, Orang tua mah sayang tuh mah. Waduh. Kurang bagaimana jawara bapak lu? Ya, waduh. Baba. Waduh. Duit apa itu gede amat? Hai. Ini duit apaan, Pak? Itu 50. Jajannya 2.000, 2.000. Iya. Roti anget 2.000-an. Oh, itu, Neng. Bener. Liwatnya udah mau maghrib. Udah mau maghrib emang, Bang. Mana gua baru rebahan doang, teriaknya kuat. Roti anget. Kata dia. 2.000-an. Waduh, gua usir tukang dagang. Jangan, Bang. Kasihan. Yang merah mah kecil, Pak. Iya. Udah lu di rumah. Itu mah asli loh. Masuk, masuk. Iya, Pak. Masuk. Nggak salim noh. Lo hati-hati di rumah. Nih, terbalik. Ayo, ayo. Iya, Pak. Iya. Sebetulnya gua bulan depan mau ngawinin. Kalau emang ada jodohnya kenapa nggak dikawinin? Udah Bang? mau dilamar, cuman gua nggak nerima. Sama orang mana kira-kira dilamarnya, Bang? Nggak tahu dah, orangnya main judi semua. Iya. Ini hari kita berangkat ke Rengas Dengklok. Ayo deh, Bang. Di rumahnya Bapak Ardali. Iya. Ayo kita berangkat. Ayo. Cuman ini anak abang ntar Oh, iya. sebang layap, kunci Oh, dulu. belum dikunci, bener. Atuh, iya. Kecepet. Ayo jauh amat. Buah jeruk, buah durian, burung dadali dimasak santan. Yang beruk kemarian, terkenal Ardali anak Banten. Kecil orangnya kalau ibarat geretan batu namanya. Jawara, Bekarat, Betirem. Waduh. Yang udah disebut punya ilmu bisa ngilang gua dok. Waduh, sakti ya. Sakti. Bisa ngilangnya bagaimana itu? Kalau ada yang nagih utang gua ngilang. Ya. Jangan pada lurak lirik. Gua tendangin satu persatu sampai ke jalan tol. Limbang. Siapa yang ketelimbang? Itu orang ditentangin jalan tol. Sekarang udah nggak ada. Jagoan. Ih, benar. Siapa yang kenal di Banten, di Serang Ardali? Benar. Nggak ada tandingannya gua. Paling kalahnya sama bini. Ya. Jagoan sih kalahnya sama bini. Kalah sama bini mah nggak jagoan nggak siapa. Kalah bagaimana? Yang udah gak udah. Kenapa? Pulang main dari Bintaro. Jauh juga ya. Jauh orang perjalanan 1,5 jam. Iya. Terus? Biasa sampai di rumah jam 4 subuh matahari mencorot baru sampai. Oh jauh. Jauh. Iya. Belebat aja bini gua ke dapur. Nyeduh kopi. Bukan. Ngapain? Pala gua ada gede kalumpang batu. Enak tuh. Enak apanya orang darah mancar. Gua nggak nangis. Oh, jagoan. Nah. Jagoan. Iya. Batu aja gua telan. Oh, batu kolar. Batu es. Ayo. Kirain batu kohar. Batu kohar sama gua kalau olotan. Cuma gua kesurupan. Jagoan kesurupan. Kesurupan mah nggak jagoan ke siapa? Surupan apa? Pengen makan ikan tongkol sama tengkek. Lalapnya pete. Apa artinya tuh? Merongkol didengkek sambil nete. Enak tuh. Enak itu. Kerjaan tukang kromong pulang subuh. Oh, iya bener. Dibacain lagi. Hah? Dibacain begini. Makanya giginya bikin ludes aja. Atuh hilang. Pas kebesokannya bini gua yang kesurupan. Gantian. Gua juga aneh kesurupan bisa gantian. Surupan apa? Pengen makan lontong sama ketimun dicampurnya kangkung sama genjer. Apa artinya? Sintong ngelamun melengkung sambil nyender. Mau lari kemana lu? Nggak dipale-pale. Itu yang disebut arti sebuah nama. Berapa menit kemudian bini gua nangis gegelintingan, Dok. Kenapa bisa nangis begitu? Pengen beli sepeda listrik. Beliin, laki jagoan nggak mau ngebeliin. Mana gua nggak gablak duit perak-perak acan lah. Jagoan. Terpaksa utang pinjam gua belain. Iya benar. Bini baru? Bener. Berangkat dah gua ke toko, gua beliin tuh sepeda listrik yang masih dibungkus plastik. Sepeda baru. Bini baru? Iya. Sampai di rumah baterainya lobet. Waduh, kena ngecas. Kena ngecas. Begitu dicas lubang casannya goblak. Ya. Nggak masuk-masuk. Setrumnya nggak masuk-masuk. Ya orang goblak. Pas kebetulan malam itu gue pulang main dari Ranca Kebo. Iya. Gue ganti aja mau colokan gua. Oh, terus? Kata bini gua ini mau colokannya gurih. Pas tuh. Hah? Pas. Bukan pas-pas lagi ngepres. Colokan tukang kerobong mah pengen tahu. Nggak sanggup. Orang kayak pukulan goong begitu. Ngekek awat yang di samping Remja. Omong punya omong gua dulu seorang jawara. Iya bener. Botol ngegeletak di jalan itu gua punya perbuatan. Waduh. Perampokan pembunuhan itu gua punya perbuatan. Benar. Sekarang gua udah insaf, Dok. Oh. Tiap waktu gua kagak ketinggalan nonggeng. Oh, sholat. Bukan. Oh, berdoa. Bukan. Ruku-ruku gitu. Tiap waktu nggak ketinggalan nonggeng gua. Oh, nonggeng ngapain? Ngerasain pinggang. Nah. Punya anak bini. Hidup gua seorang keamanan di bagian kota Palembang. Oh, keamanan. Iya. Keamanan pasar. Bukan. Keamanan pabrik. Bukan. Keamanan desa. Bukan. Di bagian kota Palembang. Kalau memang kurang keamanannya kedot, alot, bakal cilaka, Dok. Keamanan apa tuh? Keamanannya. Keamanan proyek. Waduh. Yeah. Dulu. Iya, gua seorang jawara, tapi sekarang gua isap setelah gua pegang keamanan. Keamanan. Cuma ini hari, sebelum saya berangkat ke bagian kota Palembang, saya mau tengok saya punya anak bini apa kabarnya. Baik ini hari. Belum berangkat ke bagian kota Palembang, saya mau kompromi, saya mau pulang ke halaman. Bagaimana kabar? Hitamnya sama itu. Nah, saya gini ta. Enggak. Kayak maling ayam gua. Isial. Ah. Apaan? Oh ya bunda. Woi, joget. Gua sampai ngap-ngapan sih. Alhamdulillah. Wah. Hoya no mami no. Ih. Ih. Tak dung dang. Tak dung dang. Tak dung dang. Ada pegang gua. Musik. Apa. Mati gua. Kayak jablay jadi gua. Tuh Bang Idrus. Makasih Pak Mandor Petir. Bang Idrus, gua pengen kapan kayak jablay. Iya. Awas. Kayak apa? Kayak topeng monyet. Bocah. Si tolol, gua pengen ngap. Boleh dilirik, tak boleh dibawa. Boneka saya berbaju biru, boleh dipandang, tak boleh diganggu. Bonekanya indah, pandai main mata. Hatiku Boneka cantik dari India, boleh dilirik, tak boleh dibawa. Boneka saya berbaju biru, boleh dipandang, tak boleh diganggu. Bonekanya indah, pandai main mata. Hati Woi joget bukan berantem saya. Baru senyuman aku goblok botak. Masuk di si botak. Yang benar. Joget. Hei. Apa cek? Apa cek? Apa cek? Apa cek? Thank you. Banyak amat ini. Borongan tuh, ada jeruk, ada telur, ada kue telur gabus. Kue mantap ini, Dok. Nah, ini orang gede ini. Ah, lu mau kemana, Nyon? Dia orangnya gede namanya Menyon. Sial, tapi CS gua itu, Dok. Nggak bagus. Di mana? Ah, Nggak bagus itu. nggak bagus kenapa, Dok? Acting lu jadinya jelek. Oh, Titipin dulu di situ penitipan tuh. oh jadi kalau gua begini acting gua jelek. Titipin. Titip sini. Semua titip, Dok. Aman, aman di sini, Bu. Tuh. Ya, iya. Semua tuh. Iya. Masukin tuh ya. Sip. Ini masukin. Ah, masukin kantong. Oh, masukin dulu. Iya. Ya tahu, ini mah penyakit. Kalau ini dititipin semua di sana berantem tukang gong. Gua masukin, alhamdulillah. Wa syukurillah, banyak-banyak terima kasih yang punya PKLB do ya. Kita ucapin. Tuh ada Cici Pani. Ih, gua masukin dulu lah, takut hilang. Abdullah gua ngasuh dongep gua sampai kayak jablay sih. Ya kita ucapin banyak terima kasih yang telah ngasih. Mudah-mudahan rezekinya bertambah. Saudara kita di sini banyak tuh ya. Dok, buset ngelamun aja udah dikasih telur sama telur puyuh. Nih Dok, ngomong-ngomong juga udah kenal sama gua Dok. Belum. Lo belum kenal? Belum. Weh orang sini udah pada kenal semua sama gua, apalagi no Pak RW kenal sama gua. Nama gua siapa coba? Lu dari dalam joget-joget ngenalin nama enggak apa enggak. Ah, terus? Masa gua kenal melu. Kagak, enggak kenal. Waduh, rumah gua kebakaran. Set kayak jin tomang. Belon. Dia udah nyerutus duluan. Sial. Kayak 2-3 aja. Set gua kayak pendekar laut. Kagak nongtot gua. Waduh, ya dok, itu pacin banyak-banyak terima kasih do ya. Iya. Sama orang sini. Iya. Iya, Dok. Tuh, ayo tuh. Woi, woi, takol, woi. Dikit amat. Woi, aku tendangan dikit, geblak. Mabok ini mah gua. Bukan mabok apa-apaan, mabok joget ini mah. Iya. Kenapa, Bang? Ah, dengkul pada sakit. Ya, makasih, Bang. Ih, gua pengen. Oh, gua kayak jablay recen kayak beri terus. Nih, Dok. Sebetulnya mah gua lagi ikut tua gua, Dok. Gua lagi ikut tua gua namanya Wardali, Dok. Lu kenal sama gua, Dok? Gua jagoan pilih tanding, Dok. Lalu? Gua. Iya, tar dulu, Bang ya. Gua jagoan pilih tanding. Lalu? Iya, gua. Sekarang udah insaf jadi preman. Lalu? Sekarangnya gua nih. Sekarang kerja dia, Dok. Lalu? Gua nih. Nah, sekarang gua di sini nggak sendirian. Berdua sama temen gua. Walu. Iya, walu batal sob. Ini siapa lagi orang gila? Orang dia ngomong ditarik-tarik. Gua mau panggil temen gua lah. Emang lu bawa temen? Bawa temen orang Bombay, Waduh. Orang India. Gua panggil ke sini. Namanya Menel. Menel. Iya, Nel. Menel. Hey. Buruan. Waduh, tukang suling mulutnya nggak mau diam, makan tahu ayo. Acele, tuh ngomong ketoprak aja sampai bebuda. Tukang suling menganyun terus. Iya. Ajari Piriditi Metong kapeti kali sipa Kia kia Apa gai peng semi kare Ajarin metong kapeti kali sipa Kia kia Apa gai peng semi hare mamaranti Bapak Saibul Hajat, si Menel keluar lagu India yang disawet. Ajarim itu kapeti kali Mia kia apa gai peng. Lanjut. Terus Sawer atuh. di Buat bayar yayasan besok. Apa itu yayasan? Itu. Apaan? Orang sini emang nggak tahu yayasan. Tih. Ajari mitu kapeti kali sebab mia kia apa ai semi hari ajari wiridi Baru petir. Ya, utapin yang udah ngasih sama lu. Iya, yang udah ngasih rezeki sama saya, sing semoga-moga rezekinya barokah, dikasih sehat, dikasih panjang umur, dimudahkan untuk mencari rezeki nanti kalau ketemu lagi dia nyawer lagi sama saya. Ngomong aja tuh rezeki buat nyawer. Bencong gila. Itu emang saya yang nyawer siapa? Marah-marah amat lu. Itu bukan marah, ngedoa sih. Emangnya lu aja yang mau dikasih, gue juga kepengen kasih rezeki. Atuh ya, tapi ngedoa jangan begitu. Mudah-mudahan banyak rezeki, udah banyak rezeki nyawer saya. Lah iya, nantinya kalau banyak rezeki menyawer lagi sama saya. Waduh, orangnya mah. Siapa yang nyawer tadi barusan? Pokoknya mah udah dia yang ngasih, yang belum ngasih cepet ngasih. Mumpung si bule masih hidup. Mumpung saya hidup, ntar besok kalau dia mati siapa yang mau ngubur? Tolol. Gebleng. Iya, biarin aja. Ya dok ya, dok. Hari bapak hajat nih belum keluar sama ibu-ibu hajat nih. Gua bengong sama tukang suri asal diajak ngomong dia makan jeruk. Tadi makan tahu. Biarin. Ntar lu makan apa lagi nih? Pantesan, weh, pantesan asal dapat makanan dititipin di situ aman. Pagi bersih nggak ada atu-atu acan. Oh nih. Tuh. Apaan ini? Siapa coba itu? Terima kasih ya. Neng Wira. Neng itu Anita. Iya, iya. Anista. Wah, nggak bisa baca, bencong geblak. Ata-ata, etete, sakit mata, bencong, jangan ete. Atuh nete di mana gua? Neng Wira sama grupnya yang punya PKLB. Neng Anita. Iya. Mana Neng Anita? Itu. Wah, nggak bisa baca, no ada bacaannya di sini nih. Wira juga suaminya. Kalau dia masih nih si Wira mana lu suaminya? Wira swasta. Yes. Oh, mau ngasih lagi. Oh, kirain mau ngasih lagi gitu. Masih, tuh teman-teman kita iya. ya. Iya, iya. Kalau pulang ke rumah ya. Iya. Terima kasih Neng Wira, semoga sehat selalu. Lu ada apa panggil-panggil diriku, Le? Waduh, pakai diriku. Emang dirimu kan dirimu kan tanya sama diriku, panggil-panggil diriku, ada apa dirimu panggil-panggil diriku? Duh, bencong bangsa deh, yang begini nih yang bikin gua bingung, gua setrum mati bencong nih. Kalau ngomong bencong-bencong aja gara-gara lu gua 7 tahun nggak main-main nih. Harus tanggung jawab lu. Ti, apa urusannya sama gua? Lu nggak main nyalain sama gua. Ti, atuh gua bingung, boro-boro mau main dok. Punya dia sama punya gua dan punya dia sih. Apanya? Yalah, tadi kencing di belakang, gua kaget. Deh, kata gua siapa ini di belakang tuh tak totong. Nggak taunya bencong gila. Deh. Kemarin gua kirain men gitu badar. Taunya gua kecolok pagar. Gua mau udah pempes, beli pempes 6 gua. Atuh dia kecolok pagar ngaku men, atuh gua bingung. Di mana lobangnya dia? Sial, keluar air mata sih gua nggak denger bencong men. Kelebaran monyet makanya bencong. Gua sedih lah. Ada bencong yang men tayo. Ah, ada kemarin bencong kakinya men, kata gua men gua itu. Kan, itu mah bisul pecah. Gua kan kemarin meriksa ke dokter bule. Waduh, ke dokter nih mobil keruk sekalian. Ke rumah sakit. Waduh, rumah sakit. Hei, orang sini juga tahu rumah yang sering ngobatin orang. Lah iya rumah sakit itu wasada wasani. Rumah sakit. Di iya rumah. Gua mah nggak bisa ngomong rumah sakit. Lah itu apa? Itu mau nyoba doang gua. Itu barusan lagu apa? Lagu India. Yang judulnya? Ajare. Oh, Ajare. Iya. Itu di India Ajare. Di India. Kalau di Indonesia lagunya? Kalau di India mah Muksin. Oh, Muksin. Ngetremuk tegap lekaisin. Di. Iya, yang itu yang Lydia Darcy. Iya. Muksin le, Muksin. Ngajak berantem bencong. Gara-gara lagu Lydia gua tekusrum. Itu. Udah. Ya udah makan aja dulu lah, ketelak ntar dulu. Katanya tadi nanyain lagu asal. Biarin, biar kenyang dulu, jangan ditanya-tanya dia mah. Atuh sih kayak orang kecil mau nyemai. Mumpung selagi ada. Oh iya begitu. Iya. Jadi itu lagu India. Lagu India. Emang lo mau jadi apa berdandan kayak begini? Gua kan calon artis dangdut dademit, bule. Di belakang ada wakaf jadi setan sekalian. Calon artis dangdut dedemit yang ada di TV Indosair. Indosair. Yang kayak gimana Indosair? Itu yang ada ikan terbangnya itu. Oh, namanya Indosiar, bencong gila. Indosair. Itu kan gue sair. Iya, orang Indosiar, Indosair. Malu gua kalau sama ngomong sama lu gua gegep bule. Ya emang muka gua obeng. Atuh salah sedikit mah nggak jadi musulah bule. Nggak jadi musuh. Yang begini mau jadi artis. Sekarang lu lihat di TV banyak lagu-lagu ngetop gara-gara sebotol minuman. Bule. Suruh berantem, Mang. Suruh berantem sama tukang kendang dug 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 kata dia. Disangka orang gila ini. Heh. Perempuan no smoking, jangan jadi orang nyolong. Itu udah nggak muat itu kantong lu, Le. Yeah. Pada jatuh no. Biarin aja. How are you? You Hawaii, gua Hawaii. Boro-boro ke Hawaii kesini juga kata limbang gua lah. Oh. Padahal dua kali main di sono sekali di sini sekali, gua bukan di sono aja gua no. No di pasar kata gue ini balik lagi ke sini. Gua ada kali 20 kali main. Kata gua di mana lobangnya ini? Emang belum tahu lobangnya? Lobangnya banyak banget tolong. Udah Bu. Nih istrinya Wardali. Cuman gitulah namanya punya suami nggak pernah ada pulang ada kagak. Jadi begini nih. Kenapa? Ah? Jadi kenapa? Jadi iya begini. Ini barangnya tekin. Yang punya barang siapa? Barang saya mah tetap nggak kemana-mana. Mau ditekin kemana udah datang begini. Barang apa? Ya udah berisik, bencong mah nggak punya barang lah. Mama. Ntar nih. Dia tuh ngomong mic jangan barang Ji, barang gua lagi tidur ntar tersinggung dia. Harus kuat udah, iman, Le, harus kuat iman dan sabar. Bencong udah jangan ngomong-ngomong barang lah. Mang, barang apa, Mang? Ah, barang apa? Tuh barang yang nggak mau naik ditarik tuh begitu. Tuh mic. Bukan gitu, Mang. Iya. Kan suami saya jarang pulang. Tuh. Jadi kalau ngomongin barang saya sensitif, Mang. Wah, apalagi nyonya sensitif nih bencong ngilu. Tuh, kalau ngomong barang dia langsung aja ngilu. Apanya ngilu? Tahu. Ini ngomong-ngomong lagi ngapain? Ya, daripada pusing. Boleh nyanyi-nyanyi boleh, tapi ya. Kerjaannya beresin dulu. Kerjaan udah pada beres. Apa yang harus dibereskan? Itu kambing saya udah dimasukin belum? Jangan berisik masalah kambing. Udah 3 kali masuk saya. Tuh, ya. Bunting besi bule. Apanya maksudnya apanya itu ini? Kambing pada bunting sama si bule. Atau gitu mah bukan salah gua. Lah, lu yang nggak buntingin. Atuh, kalau gua mah nggak bunting-bunting, ya kambing mah bunting. Pan bagaimana lu mau bunting punya lu sama punya gua dan punya lu? Kok kambing itu bisa bunting? Ya atuh itu masalah kambing, ketahuan gua kencing dia mundur. Tadi ajak ke bawah, aduh, hampir aja lu. Jadi mamang doyan sama begituan? Nggak doyan, kalau nggak ada mah ya begitu. Arana. Barota. Juragan kalau kencing ya kalau ada si bule jangan kencing, takut mundur nanti. Ini Menel, ya. Tadi saya suruh masak sayur asem, kenapa asemnya yang dimasak? Tuh kan ibu suruh masak saya sayur asem. Saya beli asem 1,5 kilo. Tangkilnya 3 kilo, tangkilnya 3 biji. Saya masak asem. Ibu malah jangan minum, dia mah orang kaya nggak usah minum. Iya. Orang miskin aja minum ya. Oh, jadi orang kaya nggak boleh minum. Oh, pen orang kaya mah banyak duit. Jadi jangan minum ya. Emang lu haus? Hai, sejak kapan orang kaya nggak boleh minum? Sejak di luar aja, di dalam masih bodo amat. Iya. Kalau di luar nggak sopan banyak. Ini kan di depan Unun. Mang, Mamang jangan ngelawan. Saya ini kan majikan Mamang. Entar saya nggak gaji loh. Macam-macam. Ngomong-ngomong gaji. Emang yang nggak gaji saya siapa? Saya, Mang. Oh, tuan rumah Bapak Haji apa namanya? Pagi-pagi dia bayar lenong, lu juga nungguin gaji. Bener. Butul ya butul. Butul-butul bencong lu rusak. Banyak-banyak bohongnya orang kaya. Orang banyak duit dah dari sana ke sini naik Grab ngutang. Kalau nggak ada gua sama gua yang dikecet. Hei, jangan bilang. Kata siapa ngutang? Itu tadi barusan turun dari Grab sendalnya lain. Ayo. Hei, jangan dibacakan, ini kan di depan Unun, bule. Unun. Mang, ini anak saya mana ngomong-ngomong, Mang? Ah? Si Wandi kemana? Udah, namanya anak kan lagi belajar. Atuh saya kangen. Waalaikumsalam. Oh, baru diomongin ya. Bu, ya Wandi. Saya nyariin Mang Bule kagak ada. Mang Bule, Bule biasanya ada di kandang kambing. Saya mau cariin dulu ya. Iya. Coba di kandang kambing ya. Biarin gua mah dianggap dodol bersupain. Atuh lu pakai ilmu apa? Itu siapa tadi? Bu? Itu anak saya. Oh, si Wandi. Nyariin saya. Kata dia dia nggak kelihatan saya. Sorry, Le. Tungguin di sini. Iya. Awas lu. Kalau nggak ada makanan, no, lampu bim lu makannya. Kagak ada. Kemana? Saya cariin di kandang kambing juga nggak ada. Woi, kandang kambing udah nggak ada, adanya no kandang kerbau. Si bule mah di kandang monyet. Oh, kalau di kandang monyet pasti ada dia. Di kandang monyet nggak ada, adanya di kandang bencong. Mamang ya. Mamang, Oh, ngendi? bule ya. Assalamualaikum, Mang. Waalaikumsalam. Apa kabar, Mang? Salah sial. Eh, tuan gua si salaman begitu. Kok ngomong mulai aja ini kok sama saya. Tuh. tadi? Teman. Temen. Temen. Iya. Kalau sama gua mah bukan temen, nggak ngasih lah. Nggak Iya. apa-apa. Jangan mau dah aku teman sama dia baru. Banyak teman, banyak rezeki. Amin. Tuh, Mamang tadi rasa-rasanya tadi dikasih rupiah. Alhamdulillah Sama Mamang teman-teman PKLB. Iya, PK, teman-teman Mang, PKLB. Iya, saya mau bicara sama Iya. Mamang. Ah, ah. Mamang kan di sini kerja. Iya, tapi ini tangan lu mau nyolong sial. Sebelum lu nyolong tangan gua au. Eh, ngajak ngomong banyak merem jadah. Atau ngomong tangannya ke sini. Lu ngomong aja dulu gua amanin. Bu, Ya Wandi. Mamang tahuan ya. Dia udah curiga aja dia. Tuh, saya dikasih tuh dari Bang Surya buat Dikasih berapa itu? Alhamdulillah dikasih 10.000. Teman-teman banyak semua. Dikasih berapa? Mamang mau ini? Ah. Mamang mau? Enggak lah. Serius? Gua enggak mau tuh duit Mamang banyak tuh. Mana Mang? Oh iya, Mang. Ay, cepet bener ya. Tolong gue, wah, hilang banyak ini lu coba lu. Mamang tahuan ya. Wah. Mang, Kamu, Mang. Mang, ada tamu datang, Mang, ada tamu. lihat dulu. Atuh gua kayak boneka kurang batu. Coba Mang lihat di depan. Ada yang datang kayaknya. Eh, Mang ditempo, Mang ditempo. Apa nyampe lu itu? dilihat. Ini gua ada. Ada. Hei. Hei. Ngomong apa bule? Wah, baru pulang wah. Siapa, Mang? Iya lakinya wah. Mamang, Ah. ada siapa? Bapak pulang. Kalau memang bapak pulang. Iya tapi tak. Oh. Oh, bapak baru gaceng. Baru gaceng. Baru datang. Ada siapa? Wah, mah nggak pernah gaceng, yang gaceng mah bencong. Ah, hai. Maksud gua itu le. Bapak. Assalamualaikum. Salah. Assalamualaikum nggak kecebur. Baru nyampe, Bang. Iya. Sampai kangen saya, Bang. Oh, kangen. Oh, ya udah berbulan-bulan abang baru sampai. Heeh. Lola, Ya, Bang. Emang Abang kemana aja sih, Bang? Jarang pulang, Bang. ya abang kan tukang jalan. Tukang jalan juga tukang jalan, Bang. Waktunya pulang ya pulang. Kasihan kan si Wandi nggak ditengok-tengokin. Nah sekarang ini pulang. Bule, sini, mana? Nih, tadi mampir di pasar Cikande bawa oleh-oleh buat lu satu, buat bini gua si Lola satu. Saya Ntar lu belakangan. Makanan apa itu, Wak? Ini buat saya, Mamang. Buat bini gua si Lola. Abang bawa apa, Bang? Ini player berdebu. Serabi itu apa itu? Emang ada player berdebu. Atau orang mah kalau nggak pulang-pulang ngobel kayak apa? Ini player bencong. Ini ada satu lagi oleh-oleh buat si Menel berdua. Ya, apa itu, Wak? Ini spiritus buat lu. Gua mah ban rusak ini dikasih spiritus. Ya, Wak, saya minum dulu dah. Ya lu minum. Bang. Ya. Udah tuh kue balikin lagi saya ngedoyan, Bang. Oh. Macem-macem masa kue begitu nih bawa-bawa. Masa keponakan saya nyampe. Oh iya. Siapa? Hmm. Hah? Ini, Neng. Yang siapa ya? Ngapain, Neng? Oh, nyampe siapa, Neng? Oh. Dibagi duit. Dibagi duit, ya. Buat jajan katanya. Buat jajan. Iya. Udah tua gantian lu yang ngasih dia. Masa lu Saya dikasih anak terima kecil? ya. Iya. Musikin katanya, Sip. Iya dah. Ayo. Anggap aja kan ngopi. Ya, ya ilah, sedikit amat. Ini lantaran bapak nggak pulang-pulang pak, tetangga ada yang baik hati saya dikasih buat jajan, buat sekolah. Selama ini kan bapak nggak pernah pulang, saya nggak pernah dibagi duit. Wah kabarnya lu sekolah sering bolos. Jangan ditanya pak itu. Banyak Pak. yang bilang Ardali anak lu itu sekolah bolos melulu. Lah ngikutin bapak, kapan bapak yang ngajarin? Nggak bisa kalau gua mau walaupun jawara juga ngedidik anak biar teratur. Ya, Hah? coba tuh. Bagaimana? Ya maksudnya Nggak mau bolos mulu, abangnya kan jarang pulang. Lola, Kurang perhatian, Bang. abang kagak tahu kalau nggak ada yang bilang kalau si Wandi sering bolos. Soalnya ada yang bilang. Siapa? Itu si Amsir. Contohnya wah, jangankan si Wandi tuh gara-gara uang nggak pulang-pulang, no bencong kayak burung goak. Tuh yang sering tinggal di tempat gelap yang punya. Wah, ini lagi nyolong melulu. Boleh. Sini. Si Wandi anak semata wayang. Iya, Wak. Dia anak semata wayang. Iya, Mamang harus turutin apa kata bapak saya. Jangan digalakin. Mamang orang tua saya kan ngajarin, Mang. Tutup le yang rapi, yang kenceng le. Kenapa ini begini aja nih? Yang kenceng le. Udah, jangan ketawa. Kenapa lu nangis? Ya kenapa? Si boleh ketawa. Kenapa, Ini kenapa? Saya nangis bukan apa-apa, Wak. Iya kenapa? Bukan masalah si Wandi nggak mau sekolah, Wak. Oh, terus? Eh, kaki saya Hei, itu uang sampai jatuh di situ lu. Kira, Wak. Mamang, Boleh. Lu kesini, Wak. Gua gaji sama bini gua tiap bulan. Sama si Menel berdua. Lu udah gua nggak anggap lagi keponakan. Orang tua saya baik sama Mamang. PR dah, PR. Ya, Wak, tenang, Wak. Betul kata Wak, nggak dianggap lagi ponakan. Nggak dianggap lagi ponakan. Pasti saya pembantu, Wak. Bukan. Apa? Anak walor. Olah. Nah, jadi begini loh. Wak. Abang kan udah berbulan-bulan kan baru sampai tong. Rasanya kangen. Ono ngomong-ngomong kasur udah ditambat busanya. belum, Bang. Jadi enak biar tinggi. Emang buat apaan? Iya ilah bini gua dong. Dia mah tahu kalau lakinya mau datang aja gak bibirnya dimerah-merahin. Alah, percuma dimerahin, dibedakin juga abang gak pernah balik. Lah, Ih, mukanya daun sirih ketemu urat. Ya ilah. Kalau muka dia kayak bakso urat. Apalagi nih dia bakso nggak ada gajinya. Seret kan. Setia. Le. Wak. Bini gua mah setia. Sepercaya saya, Wak. Setiap tikungan ada. Iya, nggak pernah selingkuh dia mah, Wak. Kalau lagi nggak mah. Kalau lagi iya mah, waduh ngeberubul aja, Wak. Kang Wandi. Nah, sini Baba mau ngomong. Jadi Baba juga di sini nggak lama nggak berminat. Sebab Baba punya tugas di bagian Palembang. Pak, Wandi pengen bicara sama Bapak. Oh, bicara apa, Tong? Saya tahu Bapak boleh dikatakan orang yang sibuk dengan aktivitas Bapak selama ini. Iya, betul. Satu hari di rumah, satu bulan di mana-mana. Yang menjadi beban pikiran saya, Bapak apa nggak sayang sama Ibu? Pak, Ya. Wandi mohon sama Bapak satu kali ini. Oh, ya kenapa? Tolong Pak. Tinggallah beberapa hari di rumah kalau seandainya Bapak sayang dengan Ibu. Sayang dengan Wandi, Pak. Rasa kangen Wandi terhadap Bapak mungkin saat ini tidak akan terlepas dan tidak akan terlupakan, Pak. Kalau seandainya Wandi sayang atau Bapak sayang dengan Wandi, tolong Pak, datang dan tinggallah satu hari lamanya, Pak. Tong, Wandi. Wandi kangen sama Bapak. Kenapa lu bisa mengeluarkan air mata, Tong? mata di depan bapak, Tong. Kalau seandainya kamu mengeluarkan ataupun nangis sujud depan bapak, bapak mau gimana mau bekerja di Palembang? Apa kata orang seandainya berbicara? Satu hari bapak di rumah, satu bulan bapak di mana-mana. Ya karena bapak tukang jalan. Kalau nggak begitu di rumah aja, apa yang boleh buat untuk kasih ibu lu? Wani masih kangen sama bapak. Tapi berat rasanya untuk mengungkapkan kata-kata yang harus Wandi utarakan sama bapak. Wandi, kalau seandainya bapak tidak ada dalam satu hari dan 2 hari di rumah. Bapak baru saja pulang dan kenapa bapak harus pergi lagi, Pak? Tong Wandi, Bapak mohon, susutlah air matamu di depan Baba. Baba tidak sudi melihat anak mengeluarkan air mata di depan orang tua. Baba seorang juara, bukan begitu Lola? Bule, Menel. Bule, lu jagain bini gua sama anak gua mau berangkat ke Palembang. Pak, Bapak mau kemana, Pak? Tinggallah satu hari, Pak. Wandi masih kangen sama Bapak. Sebenarnya Bapak juga kangen. Berhubung Bapak ini punya tugas. Ya Lola, doain saja Bapak biar selamat. Pak, Wandi mohon, Pak. Satu hari lamanya tinggal di rumah ini, Pak. Wandi. Berkali-kali Bapak ngomong sama anak. Janganlah mengeluarkan air mata tong ya. Menel, ajak masuk. Boleh, ajak masuk. Pak, saya masuk dulu. Dok, lu tahu nggak? Lu ngedenger nggak gua tadi ngomong? Enggak. Itu kan pos 1. Iya. Hah? Iya. Jadi gua ngelewatin pos 2. Waduh. Sebenarnya gua bilang sama pos 1 bukannya mau berangkat ke Palembang. Oh. Tapi gua mau berangkat ke Rangkas Dengklok nengokin bini yang tua. Waduh. Bener gak, Dok? Bener itu. Kagak ada sejarahnya kalau orang selingkuh itu jujur. Iya. Bener sama bohongnya, kebanyakan bohongnya. Kenapa selingkuh? Ah. Gue mau naikin pos 2 yang ada di Rangkas Dengklok. Cuma gue pesan. Kalau besok di Nusa ada yang nanyain gue, bilangin gue udah berangkat ke Palembang, Dok. Paham lo? Iya. Hmm? Iya. Tapi kalau bini tua gue yang keluar, jangan dibilangin gue tadi nengokin bini yang muda. Iya. Kalau lu pengen dapet jatah sama gue. Iya, tenang aja. Ya. Ya. Dok, gue mau berangkat sekarang, Dok. Ya. Mana rumahnya? Belah mana? Ini, Bang. Saya juga keder-keder dikit ini di Serang nih. Di rumahnya Bang Ardali. Saya nanya dah sama tukang jamblang. Iya, tuh. Ini benar ini. Kan gua belum nanya. Oh iya. Benar rumahnya Bang Ardali. Iya. Enggak salah. Makasih, Bang. Iya. Begitu. Kayak tukang jamblang nih. Itu Kang Gambang. Benar, Bang, ini rumahnya. Saya ketok pintunya, Bang. Assalamualaikum. Waduh, sepi. Mobilnya mah ada yang pantatnya hitam ini. Nggak kemana-mana. Assalamualaikum. Hus, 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 hus. Sial. Ardi, atuh jangan kepala, PA. Assalamualaikum. Oh, ada Bang orangnya. Iya, Bang Ardali Jawara. Urus amat Bang Ardali. Ye, ini yang bunyi anjing keluar monyet ini. Serem-serem amat ini orang. Keluaran dari mana? Hei, Bung! Iya juga, Bung. Ah, lama ketawanya. Nah, Ini siapa nih kayak burung pinwin nih? Hah, siapa nih? Burung goak. Gua mau nanya, Siap, Pak. Bener ini rumahnya Bang Ardali. Bener, Pak. Bini yang muda. Iya ada. J. Enggak, maksud gua ini rumah bininya. Ya bener. Bang Ardali. Betul. Gua nanya ke situ. Iya. Ada orangnya? Ada. Ada. Bininya. Bininya ada di rumah. Jadi Bang Ardalinya? Ini begini, Ya. gua datang nggak sendiri. Gua berempat. Berempat. Sama Bang Kilap alias Banjar Merah. Bapak siapa? Maceplek kawannya juga dari Bang Ardali. Ini. Bang Arjun. Ini mau urusan abang dah. Masuk Bang. Wah mati dah gua mah. Wah. Ditelan mentah-mentah nih gua. Campur racun. Kekelepakan. Kata dia mah gua tikus kot kali. Apa betul ini rumahnya Baba Ardali? Bukan butuh lagi, ini menjelut. Oh, Orang betul ya butul. nggak sasar kita, nggak salah. Oh ini siapa ya? Oh ini istrinya wa saya. Oh ini istrinya. Iya istrinya wa Ardali. Saya bu. Oh iya. Ada apa ya? Salaman salam. Ini anggap aja kita punya istri. Maaf Pak, ini Begini bu, ya. saya ini adalah Banjar Merah. Anak buahnya dari Bapak Ardali. Oh iya, ada apa ya? Saya datang kemari, kepengen ketemu sama Bapak Ardali. Oh maaf Pak, suami saya udah pergi. Pergi kemana dia? Mang, pergi kemana Bapak Mang? Gua pergi ke Palembang. Oh Pak. Oh, Kata dia tadi gua bilang sama saya. Oh itu siapa ya? Oh, ini anak gua. Ini anak saya. Oh anaknya Bapak Ardali. Iya benar. Ini temannya Bapak. Oh temannya bapak. Iya, saya anak buahnya. Ya Bapak siapa namanya? Banjar Merah. Oh. Anak dari Majalengka. Oh, begini Pak. Iya. Bapak kemari mau nanyain bapak orang tua saya. Iya. Maaf, ribu maaf. Ah. Orang tua saya sudah saya pertahankan untuk tinggal 1 hari lamanya. Oh. Tapi orang tua saya katanya mau usaha ke Palembang. Oh jadi kapal Palembang. Iya, Pak. Kapal Palembang. Pak. Iya. Oh, jadi berangkat kapal Palembang. Iya, betul. Dia pergi ke Palembang. Oh. Ya, itu katanya. Mana saya ini lagi perlu lagi. Ada yang mesti saya bicarakan. Iya, Pak. Apa nggak bisa di WA? Apa Bang? Apa saya Di WWA. kurang jelas, Bang. Boro-boro di WWA. Iya. Kemarin aja saya kobel nggak mau bangun. Saya bangun, saya uduk pakai bambu. Bukan WWA. Mari. Gua perlu ambil lu. Perlu. Itu bininya Bapak Ardali. Iya, Itu betul. betul. Cakep amat. Ih, badaknya mahal. Gua harus bagaimana kepadanya? Atau ngomong aja kalau memang mau kepadanya. Ih, tapi itu bini pimpinan gua. Yang penting kalau dia mau, iya. Tapi gua harus bagaimana kepadanya? Atau aku juga bingung kepadamu. Dia kepadanya yang bingung kepadamu. Jadi nyahmu begitu. Begini, Oh masih sekolah Wandi. Saya masih sekolah, Pak. Oh. Sebelumnya saya minta maaf. Iya. Begini emak bapaknya. Iya. Ya langsung sih yang aing surenda. Iya. Oh, Iya. Kedatangan Bapak siapa tadi? Lupa saya. Oh saya Banjar Merah. Oh, Bapak Banjar Anak buah dari Bapak Ardali. Iya. Yang paling disayang sama Iya. Bapak Ardali. Terima kasih Bapak Banjar Merah udah nyampe ke sini. Iya. Tapi sayang disayang orang tua saya ini hari baru aja pulang dan langsung pergi lagi. Oh jadi nggak apa-apa. Iya. Biarpun kita nginep aja 3 malam aja. Itu dia. Boleh gua nginep di sini. Oh tidak bisa. Oh ya kan ini rumah pimpinan gua. Iya, tapi kalau nginep di sini ntar digerebek. Iya, sama siapa? Nih sama bencong gila. Oh, kan. Iya. Iya, teman gua semua. Nggak bisa begitu. Tadi Iya. Pokoknya mah orang sini udah kenal semua sama Pak Ardali. Apalagi noh, ada Pak RT Marwin. Begini Sanir. Ji Sanir. Namanya siapa dia? Oh iya. Nama gua diganti si Sanir. Begini. Iya. Gua mau ngomong sama lu. Siapa nama saya? Sanir, bukan. Bukan. Siapa? Bule. Apanya? Giginya. Oh. Lu gua mau minta mohon. Gua mau bicara sama ibu. Terus? Jangan sampai lu pada ngeliat. Kesetrum lagi tuh anak remaja. Lu kenapa di situ? Ada kabel buntung itu. Woi, ini mah karet ban, geblak. Wandi. Ya saya, Pak. Ini bukan Bapak Banjar ini mau nanya. Iya, Pak. Coba saya mau bicara satu kepala empat mata. Oh, dengan siapa Bapak ingin bicara? Tapi kenapa mata saya nggak diajak-ajak? Enggak. Gua takut kesinggung. Oh, Bapak tolong sebutkan bicara dengan siapa? Oh, dengan Ibu. Oh, Bu. Ya? Ini Bapak Banjar Merah, anggaplah ini apa anak buah dari Bapak kita. Wah, itu betul. Tolong dia pengen bicara. Iya, Bang, ke dalamnya. Katakan kepadanya. Lu nang diem. Lu nang diem. Ibu. Ya Pak. Ada apa ya? Saya boleh nanya sama Ibu. Silakan. Berapa lama berumah tangga sama Bapak Ardali? Sudah hampir 25 tahun. Oh, anak Wandi. Seumuran Wandi, Pak. Oh, begini Bu. Iya. Saya datang kemari Bapak nggak ada nggak jadi masalah. Bapak kemana memang? Bapak itu kan pergi. Ya. Kemarin emang pulang, tapi langsung pergi lagi ke Palembang. Oh, jadi pulang sebentar? Pulang sebentar, lalu pergi lagi ke Palembang. Karena ada urusan. Waduh, bahaya. Colek-colek, Bang. Lo soal colek nomor 2. Saya dengar, ya, kapal seberangan Bangkauni antara Palembang kemarin kapalnya pecah di jalan. Kapalnya pecah. Apa benar, Pak? Yang ditaikin sama Bapak Ardali itu kapalnya tenggelam di Bangkauni. Itu benar? Betul. Bapak dapat kabar dari mana? Saya berita dari TV. Pemengok mulut gua. Saya dapat berita dari majalah, dari koran, dari itu yang meletus apa? Iya, yang kelihatannya terus apa itu? Iya. Jadi katanya Bapak Ardali mati, kapalnya pecah mau berangkat ke Palembang. Jadi suami saya meninggal. Betul. Benar, Pak? Iya. Bukannya betul, betul. Iya. Wandi. Wandi. Katanya bapak lu mati, Wandi. Ah, yang benar, Pak. Kata siapa, Bu? Wandi bapaknya dapat kecelakaan. Aduh, di mana, Pak? Kecelakaan. Kecelakaan. Di mana itu? Di Palembang. Oh, di Palembang. Jadi hidup sama mati banyakan matinya. Hidupnya nggak ada. Iya. Astaga. Saya kesian Lek sama istrinya Bapak Ardali. Oh begitu. Dia hidup menyiri, Bu. Tapi saya bukan begitu nggak percaya. Ada apa? Mati. Ya. Mama, belum dibunuh udah mati duluan, Mama. Emang pengen. Iya. Wah, iya. Panggilnya Bapak. Bapak. Iya, Bapak. Bapak Banjar. Apa betul berita itu kayak begitu? Betul. Tapi saya lihat di status tadi lain. Kenapa? Dia lagi makan bakso sama ketoprak. Apa itu? Bakso sama ketoprak? Ya itu. Ibu siapa namanya ya? Saya Ibu Lola. Oh, Ibu Lola. Namanya juga indah ini. Ah, Ibu Lola. Iya. Saya nggak panjang cerita. Ibu kalau menjanda nggak baik, Bu. Ibu cakep, cantik. Terus? Lebih baik ibu kawin lagi daripada ngarepin Bapak Ardali yang udah mati. Nggak bisa begitu, Pak. Saya kan setia sama suami. Setia orang udah mati apa yang disetiain? Iya, TBB kayak soang. Yang jelek lu doang. Lebih baik. Ayo, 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 ayo. Kagak Pak, kagak Pak. Ini aja Pak. Pak Banjar. Ada apa ini? Ada apa ini? Ya ilah. Iya. Masuk. Ini urusan gua. Biarin ibu saya yang bicara Pak. Iya. Pak, saya belum percaya kalau saya belum melihat bukti nyata suami saya meninggal. Ah. Ibu pengen lihat. Saya pengen lihat. Saya kasihan kalau ibu sampai melihat mayatnya Bapak Ardani. Nggak masalah, Pak. Yang penting saya melihat dengan mata kepala saya sendiri. Saya ini anak buahnya, Bu. Saya sampaikan, lebih baik ibu kawin aja sama orang. Nggak bisa begitu, Pak. Ibu ada yang mau. Siapa itu, Pak? Lu nggak usah tahu. Ibu ada yang mau. Siapa? Nggak tahu lawak deui aja. Orangnya ada di depan ibu. Disampak lewat, diludahin nyampe. Oh. Lu kenapa? Belum mateng udah diangkat. Oh, jadi bapak suka sama saya? Betul. Ya udah, coba saya tak. Itu Pok bener. Ya, ayo daripada Empok hidup menjanda. Bolola, Ya. tadi kan sudah dibilang nih. Namanya suami Empok kan sudah meninggal tadi di tengah kapal. Empok kan janda, abang saya duda. Apa salahnya kalau seumpamanya Empok berjodoh? Saya mah nggak masalah saya kawin lagi sama bapak. Tapi kan saya perlu bukti. Nggak mungkin dong saya menikah kalau saya belum tahu suami saya hidup atau mati. Polola, Bang Banjar Merah pernah berkata, semenjak Neng Lola menjadi janda, apakah kamu tidak tahu? Mateng. Iya, baru matang separuh nih anak ini. Pok, bener kata Abang Banjar, abang saya. Bang Ardali memang orang Jawara, apalagi abang saya nih Bang Banjar. Ngomong ngapain Pok nungguin laki yang udah nggak ada, udah mati, mungkin dimakan hiu kali Pok. Seorang istri itu harus patuh, harus nurut. Saya nggak sembarangan dong milih laki. Pok. Kecuali saya udah bercerai. Atau saya tahu Pok patuh sama suami, atau suami kalau ada dipatuin, kalau nggak ada apa yang mau dipatuin? Nah ini lagi sekarang musimnya hujan, Pok dingin. Oh, udah, Pok, udah mau Pok? Ada pantatnya kecabak. Bang Banjar Merah orang bijaksana Pok. Mau Pantatnya pengen banyak, apa? Pantatnya banyak ganjulungannya. Ah, pakai pe. Polola. Jangan kurang ajar ya. Siapa yang kurang ajar? Bapak jangan kurang ajar. Saya ini mau menyelamatkan Ibu Lola. Saya masih punya suami. Punya suami? Kata siapa udah mati di Palembang. Bapak jangan sembarangan nyabak-nyabak saya ya. Ada apa? Saya bukan istri bapak. Oh kali pengen dua kali. Oh kalau dua kali hayu. Ini, saya nungguin di belakang bang. Ini orang kalau nggak ada muatannya pinter goyang. Tapi kalau ada muatannya gua rasa nggak bisa goyang. Berat. Bang, bagaimana caranya abang supaya mau saja sama Bang Banjar Merah ya no? Saya mau, iya. Saya mau. Iya. Kalau saya udah melihat bukti kalau suami saya meninggal. Oh. Bukti sudah kakak Dadi dibawa ke laut, dimakan ikan besar di dalam laut. Mau saja sayang. Masih bukti aja, Pok. Mau. Ayo mau. Mau, mau. Bang, kalau gitu saya bujuk ini anak. Coba, Bang. Pok, mau aja ya Pok ya. Daripada Pok hidup penjanda, hah? Apa enak Pok hidup penjanda? Nungguin laki yang udah nggak ada. Mau ya Pok ya? Saya bingung Pak. Boleh saya kasih kesempatan untuk berpikir? Sanak saudara. Mau dengan saya? Iya bang, saya mau menikah dengan abang. Motor memek. Mau? Tapi maaf ya pak. Iya. Saya minta satu permintaan. Oh. Saya minta ke kudang. Oh, ke kudangnya apa? Tahu sekaleng? Bukan pak. Ah. Bukan. Oh. Saya minta ke kudang. Kepala suami saya ada di hadapan saya. Jadi ke kudangnya kepala Bapak Ardani? Iya. Dibawa ke Neng Lola? Iya. Kalau sudah saya melihat kepala suami saya. Iya. Boleh Bapak menikahi saya. Waduh, berat ini anak-anak. Bagaimana kalau kepala si bule? Si bule, mana dia? Mang. Ada apa, Pak? Apa lu tidak bisa merayu membantu gua? Oh, itu keputusan saudara saya. Kenapa dia minta ke kudangnya kepala Ardani? Atau mungkin dia pengen bukti bahwa suaminya itu telah mati begitu, Pak. Kenapa bukan kepala lu aja? Kenapa aja? Atau dia udah tahu saya masih hidup, Pak. Aku minta yang paling enak. Ada di belakang. Apa itu? Mie. Rasa apa? Tai ayam. Aku minta mie rasa tai ayam. Gimana? Bapak sanggup? Jadi kalau dapat pagi, sore kawin. Iya. Betul. Yang penting Bapak bawa kepala suami saya di hadapan saya. Mau janji kalau dapat kepala, betul mau kawin? Saya janji. Waduh. Saya berjanji. Ingatin janji saya. Ya. Dengerin torek. Iya Pak. Pasar ikan di kota Inten. Pinangsia di kampung muka. Bisa makan, bisa simpen, tapi ini rahasia, jangan dibuka. Ini kan orang tua gue punya bini. Kalau memang dia mati jadi jodoh gue. Ini hari gue berangkat. Iya, silakan Bapak berangkat. Le, ya, lu jagain calon istri gue. Tenang, saya jagain. Lu anak dia. Lu anak gua. Kalau jadi anak gue nih, anak-anak tirinya gue matiin. Ya ada anak sih kayak belukeng. Percuma hidup juga. Tai bebek, tai soang. Bapak jangan begitu, Pak. Ada apa? Kalau demen sama ibunya ya harus sayang sama anak. Tapi anaknya mukanya yang gak sepadan sama gua. Besok ganti, jangan muka kayak dia. Salah kayak muka bencong. Salah banget. Sampaikan salamku bila mana ada orang. Tenang, saya sampaikan padanya. Gua berangkat. Aku cinta padamu. Cari kepala Bapak Ardani. Iya ada Pak. Kum lam. Lam mentang-mentang jago. Assalamualaikumnya dikit. Kum. Wandi. Bu. Ibu takut Wandi. Kenapa ibu sampai hati ingin meminta ke kudang kepala bapak? Ibu udah nggak bisa berbuat apa-apa Wandi. Dengan itu ibu harus bisa membuktikan Wandi. Mungkin ibu nggak ikhlas kalau dia ngelihat lu disiksa sama Bapak Badar. Makanya ibu lu bilang begitu. Daripada kita disiksa mati, lebih baik begitu benar Bu. Iya Bu. Coba kalau kita mati tinggal tukang kerer sendirian. Untung bagusnya memang ibu punya pola pikir seperti itu. Bisa menyelamatkan saya, bisa menyelamatkan Bule serta Menel ya, dalam Wandi. Keluarga ini. Iya Wandi. Kalau memang seandainya benar ucapan dari Bapak Banjar seperti itu, kita hanya bisa berdoa mudah-mudahan Bapak perginya selamat dan pulangnya ya, selamat. Kita berdoa aja Wandi supaya sekarang Bapak begini, tidak kenapa-napa ya Wandi ya. Ya. Bisa pulang dengan selamat. Ibu tunggu di rumah. Iya Wandi, Ibu ini hari ya. Saya pengen berangkat ke pasar sama Mang Bule. Kalau seandainya saya pergi ke pasar bisa bertanya-tanya orang di pasar dan mudah-mudahan dan pengen mencari jejak daripada orang tua saya. Ya Wandi. Lebih baik pamit ini hari saya sama Mang Bule ya. Mang. Maaf. Ibu tunggu aja di rumah. Ya. Saya pengen selidikin orang tua saya dan sekarang saya pengen belanja. Mang. Sudah. Yang lalu biarkan berlalu. Iya, terus semuanya memang ada perbedaannya. Ini hari saya pengen berangkat ke pasar. Sekalian kita tanya-tanya dan selidiki apakah Iya, benar Mang. orang tua saya meninggal. Cari informasi suami saya, Mang. Nah, Siapa tahu dia masih itu, hidup. ya. Begitu Wandi. Ikut ke pasar ya, Mang? Ya, Mamang sih turut apa kata Wandi. Iya. Kata Wandi ke pasar kita ke pasar. Iya. Kata Wandi kita keliling nyari bapak kita keliling. Ya udah nggak apa-apa. Siapa tahu itu yang berkah Bapak banyak itu takutnya koak. Lah, hoak. Ya udah, Bu, tunggu di luar ya. Iya. Nah, angkat. Mang, Ya. jagain anak saya, Mang Iya, ya. Bu. Ayo, saya Wandi, hati-hati, Wandi. Iya, saya pamit ya, Bu. Iya. Ntar dulu orang belum jalan. Bencong jelek nangisnya sih. Bu, berangkat ah. Iya, Mang. Bodo amat ah. Mang, Sapian, Mama takut hilang kaca sapian. Muka lu serem kayak burung goak lah. hati-hati ya, Mang. Dadah. Ayo, Menel. Ya janda saya. Ya keperkosa bunting lu. Enakan janda lah punya laki meribet. Asal menonton netek dulu. Gak dibagi netek marah-marah. Punya anak, punya mantu. Kesel gua. Dok. Lu ada di sini lu. Kenapa? Lu Waduh tuh, ada apa itu? Waduh, benar. Kok duit ngelepot lagi? Waduh, waduh, timbul lagi nih duit. Joget. Duh. Udah. Dah. Udah. Terima kasih. Terima kasih, Dok. Tuh, ada lagi. Waduh. Waduh, babe jatuh. Aduh Pak Haji, ngasih dia bener aja. Ini baru kosong beri kasih plastik nah. Ya, itu berguna itu. Berguna ya. Terima kasih Pak Haji. Woi, kayak gua nyolong ayam lu gerbak terus. Iya. Lo kenal lo muka dulu. Ya apa? Janda gua dok. Janda. Janda. Abang janda abang. Iya abang. Beda perempuan. Rumah gua mah tubuh duit. Iya benar.